no? Ha? Nabibuisit ako. Straight to the point na kaagad to. Na-high blood ako, na-high blood ako. Alam mo, na-high blood. Agad tayo, na-high blood ako. So, gusto ko lang sabihin sa inyo, ha? May nakita kasi ako, guys. Ha? May nakita ako. Gusto ipapakita ko sa inyo. Ha? Ito. So, ayun, ano? Nakikita nyo ba yan? Ha? Sinabi nila, 10 points pag heart, 7 points pag wow, 6 points pag care, 5 points pag like, pag tawa, 4 points. Pag angry, 3 points pa rin. Pero ito, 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 nakikita mo yan? Minus 3 points. Tignan natin, ha, kung sino, ha, ang mga gumawa ng minus 3 points. Ayan, oh. Ayan, ang mga kupal. Ayan yung mga kupal, ha, na gumawa ng minus 3 points. So, gusto nyo gumawa ng minus 3 points? Mga kupal ka, ang dami nyo, oh. 1,800, oh. Ayan, oh. Ang papangit nyo, ha? Ang papangit nyo. Ito naman yung mga sumusuporta. Ayan, oh. Yan, oh. Mga sumusuporta, oh. Maraming, maraming salamat po. Ayan, oh. Mga sumusuporta, oh. Maraming, maraming salamat po sa inyo. Sinusuportahan nyo ang Bayambang Pangasinan. Yan ang gusto ko. So, alam mong gagawin natin? Ano pa? Hindi. Makagwapo, ano yun? Makagwapo! Posible! Posible mo lang gagawin. Katarantaduhan. Bayambang ni! Inanarok ni! Mapagaw-pagaw, bayambang. Ano, ready ka na? Bayambang, full force na to. Ay, gaygay la ya. Ready na. Ayun na, oh. Maganda ka. Ito ka. Ayun, oh. Bayambang! Ayun, oh. Isa pa, bayambang! Maampap. Yung mga maantol, guys, ganituin mo lang yan, oh. Maantol. Yan. Matanay. Tanay, ano ba? Di Bibo Enriquez. Sad. Oh, sad. Whoop. Sad. Whoop. Tignan mo to, oh. Mukhang, ano, mukhang nagbabaging, ah. Ay, wag. Ba't nilay ko sad? Ayan pa, oh. Tignan mo naman to. Kumain ka naman, ate. Ay, hindi. Sol Pangasinan. Ay, Pangasinan to, pero bayambang pa rin, bayambang. Pero, shit naman talaga. Pangasinan pa rin yan, eh. Natalo sa Pangasinan. I love you, ate. Ha? Pangasinan, number one. Duara kayo manalo tan. Albay. Ba, Albay ka manaya. Manisan sa araratan. Ito pa. Kumatos. Nya. Ba. Ito na naman. Ay, hindi ko alam. Siya kakaging niya. Ba. Di pasad kayo, ha? Sugod, mga Pangasinense. Silay City, nya. Silay, akan mo na amin. Nya, Miss Earth Cavite. Cavite, akin ang bayambang. Nya, Cavite, ha? Diba? San Marcelo, Zambales, ha? Ulek-ulek ka, tatoy makapalek, natalo ka, arop. Pangasinan, bayambang, ha? Nabibuisit ak, nagyok suportaan dyan, eh. Nya, kumatos si sakey. Agusan del Sur, nya. Alam mo, ay, ba, ano to, kalmo latay wig mo, atsi. Nya, ni, masamsamit, pamasko. Pap. Nya, siya kasi, kin. Ni, gwapo yung palupa to, ni. Pap. Taga Cebu, ha, Cebuano ka man nung. Nya, San Fernando. Ay, ang ising-isi so ngipon to. Pap. Saan ka balawanak, tanga? Nagmakabat, saan ka balawanak, di intiro mundo. Quirino, ha? Ano niyang buhay mo? Yan, pap. At yan, pa, ni? Roxas Mindoro. Siya ka, kin, mantinikling. Ni, no, muputay lupa may. Bayambang sa sangkas, Quezon City niya. Bayambang Pangasinan, ha? Ito na naman, Puerto Princesa, bayambang. Atsi, ipawi mo latay, kin, kurtina yo, ha? Gamit-gamit kay kurtina, nabibuisit ak, ni man, ni man, ang betel, pulumulok, pulumulok, ano man? Pulumulok, ano man? Nya, pulumulok para sika. Ito naman, Parañaque, Parañaque daw niya. Regalo ko sa'yo, pa-birthday ko lang. Pap. Uy, parang stick, ah. Taga saan to? Olongapo. Basta Olongapo! To, ayan na naman, oh. Pap. Ano nga, Cavite. Wala na yung Cavite. Tignan mo, balik mo na rin yung ano, yung pamunas ng pinggan. Yan, ba? Uy! Tignan mo naman, oh. Taga Quirino. Tignan mo niya may suot niya. Parang ikakasal sa dagat, ah. Ba? Para sa'yo. Uy, ano? Anong lugar to? Moalboal. Oh my gosh. Ha? Ano ka? Kamukha, maganda ka sana eh. Kaso lang, mas maganda yung Pangasinan bayambang. Ba? Yung mga yan. Bayambang Pangasinan. Yan, oh. Bayambang lang, ha? Ayan na naman. Bohol, ha? Halika dito, ni. Pap! Bohol ka wala, ya. Tignan mo, makati pa yung ulo mo. Makati pa yung buhok mo. So, sama-sama ka dito niya. Press. Press ko sa'yo niyan. Bap! Uy, mala, ano, ah, yung paktita, ah. Si ate, ah, taga saan ka? Manila. Bayambang Pangasinan. Kumpuli. Bayambang, naiinis ako. Ito pa. Taga saan ka naman? Mandaue City. Halika dito, sobra yung smile mo. Bawasan mo, ha? Bawasan mo, bawasan mo, ha? Uy! Halatadong retoking retoke. Mandaluyong! Kung hindi ka man retoke, siguradong may lawit ka. Mandaluyong, ha? Pasalubong ko sa'yo, pap. Mulugon, Sarangani! Mayroon pa siyang pailaw, oh. Mayroon pa araw-araw pa sa mata niya, oh. Regalo ko sa'yo, bayambang! Bayambang Pangasinan. Yan na naman! Bulacan. Malolos, Bulacan. Sika dito, kakadya, kakadya, baon ni nam. Ano na? Sika lawa. Makilala na Cotabato. Sa bayan ng Cotabato, diman ka, kindi Freddy Acular nia. Acular ka niman. Tan, siopa lamet yay? Laguna niman, galad dia. Siya ka la, siya ka barong at saya. Siya ka mantinikling, ah. Ano mo pata niman? Ni, tutay awit mo. Ni, no mipapadjing kayo, agay mangawit ya cookies. Agay la ya. Anto yay? Padjing dia. Singa may man-beach labat, makapalek ka nia. Minus 55 ka sa langit. Padjing ka, di ka man-beach nia. Batangas lamet. Batanggenyo ka bandong. Ay, galad dia. Batangas ka manaya. Nia, ipaul mo latan. Renta-renta ka ng mga ganyan, balik mo na yan. Siopa lamet ya niman? Ni, Las Piñas, Cavite, nia, ni, aputur-putur so beklew to, ni. Agay la agay la ya. Ah, ito pa, ni. Tira mo, ni, Lapu-Lapu, Lapu-Lapu. Wala na dito si Lapu-Lapu sa mundo. Ika dia, why? Angel Esporing ka pala, ha? Angel Esporing, halika dito. Ano, regalo ko sa'yo. Wow. Ito pa, uy! Agay sabag na, agay sabag na, agay sabag na. Tararatatata. Halika dito, ay, ta, bigyan kita ng pampasaya. Yan. Wala nang maraming saksakit pa yan. Halika dito. Wap. Minus 10 ka sa langit. Sobrang ngiti mo. Wap. Ito na naman, Sel Habaro. Wap. Ayan. Halika, ni. Ay na naman. At si 5,000, ay, oh my God, minus 30 points ka sa langit. Ito na naman, Digos, ah. Wala akong alam dito sa mga lugar na to. Iisa lang ang alam kong lugar, eh. Iisa lang ang alam kong lugar. Yung mga yan, yung, yan. Ayun na naman, oh. Tap, pero, wow. Malusog, ah. Oh my God! Gabi ng lagim. Wow! Kabanatuan ko. Oh my God, parang ikakasal si ate, oh. Wag dito dun sa kasalan na. Ano ka? Ayun na naman. Caloocan City dito. Ay, nako, pagod na pagod na ako sa mga babae. Ay, nako, ito naman, oh. 8,000, famous si ate, ah, Bugallon. Ay, hindi! Bugallon, Pangasinan. Halika dito. Ah, pare-parehas kayo, ah. Yang mga maisan, ah, masasarap yan. Basta Pangasinan yan. Susuportahan ko yan, ah, Pangasinan. I-tag nyo na. Uy, ni? Susuportahan kita, ah. Pangasinan, ni, ah, ni, ah, love, ah. Love lang, love. Love lang. Alam mo ba yung love? Ayan, ah. Mabuhay! I am Jen Orly de Guzman, 19 years old, a college freshman student taking up secondary education at the Pangasinan State University, and I am Miss Philippines Earth, Bayambang, Pangasinan. Woo! Ah, mabuhay! Kito, kito! Mabuhay sa akin, eh! Mabuhay! Ah, taking secondary, first, second, ang galing! Degree, degree, first, second, ha? Kumadwa! Taking, mabuhay, first, second, sabi, iratan so taga Bayambang. Yan ang mga Bayambangenyo. Tignan mo, ni? Ganun niya, oh. Tignan mo. Mabuhay! Kabahan ka lang pag sinabi niyang, "Mamatay!" Tignan mo. Ay, mga binubuto, ganyan, oh. Mabuhay! Alam na, ha? Tignan mo mabuti. Kaya? Basa yung maong, eh. Di mala. Pangasinan, John Ray de Guzman, do you wanna keep up the last? Nya, 13,000, ah. 13,000. Onya labat tanay ni. Pagka-share mo, ay pagka-love mo, ha? I-share mo. Pagka-share mo, nakita mo sa newsfeed, ha? So, nakita mo to sa newsfeed. Makikita mo to mamaya, ha? I-share mo na rin. Eh, antam lay gawa mo. Share kuno. Eh, ni mala ni. Eh, share kuno. Pap. Ni mala. Eh. Rock and roll to the world nya. Pap. Eh. Ah, posted. Posted. Ah, antayo la, ha? John Riley. John Riley de Guzman or John Riley de Guzman. I don't know how to pronounce the word, but it sounds so good. Ah, Pangasinan. Antayo la. Antayo la. Pangasinan. Suportan baleg, ha. Pangasinan number one. Alam nyo na, ni Pangasinan, ni. Pangasinan, ha? Ang gwapo. Eh, aasahan ko yung mga Pangasinenseng talagang susuporta. Meron ring insecure, pero most of them susuporta. Like, share, ha? Iray Pangasinan. Panahon na para makilala tayo. Maraming gwapo, magaganda sa Pangasinan. Kaso lang, wala tayong self-confidence. Siya yung tumatayong self-confidence sa atin na Pangasinan, Bayambang, lalo-lalo na yung Bayambang. Pero Pangasinense, ay, masamsamit iratan. Alam nyo na, makagwapo. Peace out.